Şimdi de oldukça önemli, yani bundan yaklaşık 600 yıl önce yaşamış ünlü Türk hekimi İbn Şerif'in Yadigar adlı eserini inceledim ve bu sonuçları sizinle paylaşmak istedim. Kuru incir cevizle birlikte yediğimiz zaman akciğeri temizliyor ve kronikleşmiş olan öksürüğü de alıyor. Yani kronikleşmiş öksürükten bizi kurtarıyor. Eğer bağırsaklarınızdaki dışkının sıvısı bağırsak solucanları tarafından emilmişse dışkı ne oluyor? Posa şeklinde, yani kuru şekilde kalıyor ve bu da bize kabızlık olarak geri dönüyor. Peki biz ne yapmalıyız? Cevizle beraber hurmayı yediğinizde bu duruma engel olmuş oluyorsunuz. Aynı zamanda kabızlık için cevizle beraber kayısının da yenebileceğini belirtebiliriz. Efendim, yanıklara karşı ne yapabiliriz? Vücutta oluşan basit yanıklara yumurta akı ve gül yağı sürdüğümüzde çok faydası vardır. Aynı etkinin, yani bu etkinin aynısını tahin de tek başına gösterebilir. Tahin burada da devreye giriyor. Efendim, kulağımda aşırı şekilde uğultu var. Ne yapmalıyım? Eğer kulakta aşırı derecede uğultu varsa her iki kulağa birden 2-3 damla acı badem yağı damlattığımızda uğultuyu belli zaman sonra yok edecek. Efendim, çok faydalı bir bitki var. 40 kilit otu diye. Bunun kurusu toz haline getirilip balla karıştırdığımızda ve günde bir tatlı kaşığı yenirse fıtığın içeriden tedavisini sağlıyor. Yani belli bir süre buna devam edersek vücutta işte beldeki fıtık, boyundaki fıtık ve benzeri fıtıkları gidermesinde oldukça yararlı.